오늘 말씀의 제목은 이스라엘이여 너는 행복한 사람이로다입니다. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh na yuˬ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ hui lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 오늘 저와 여러분은 하나님이 주시는 행복을 누리며 사는 하나님의 백성이 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. 옆에 계신 분에게 이렇게 축복해 봅시다. 당신은 행복한 사람입니다. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo mui taˍ ve awˬ chawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi laˇ sheˍ ce, yawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ce, Nawˬ lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ laˇ sheˍ ce. Nawˬ lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 우리는 자기 자신에게 이렇게 질문할 때가 있습니다. 나는 행복한 사람인가? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi ve tawˇ hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e te na nyi ve le k'oˆ k'o, chi beuꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve meh awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh na nyi tuˬ, na nyi hkawˇ cawˬ jaw ve yoˬ hehˉ ce. 여러분, 좋은 직업이 행복입니까? 돈을 잘 버는 것이 행복입니까? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve chaw k'oˆ ve chi ve awˬ hk'a leh, daꞈ ve kanˉ, ha pa hpfuhˇ daꞈ ve kanˉ g'a htaˇ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a ve ha lehˬ ve k'oˆ tuˬ laˇ ce. 아닙니다. Chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. 그렇다면 어떻게 해야 우리가 행복할 수 있을까요? Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le. 오늘 읽어드린 신명기서는 구약 성경의 두 번째 율법이라는 의미입니다. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ lehˬ ngaˬ hui teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 애굽에서 나온 이스라엘 백성들은 여호수아와 갈렙을 제외하고는 불순종으로 광야에서 죽었습니다. Liꞈ hpu awˬ piˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ co-e htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yoˇshuˆ leh Gaˍlehˆ ceh tiˉ heh puiˉ hk'aw lo g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hk'a peuˬ heh puiˉ hk'aw lo g'a suh taˍ ve yoˬ. 그리고 이제 남은 사람들은 광야에서 태어난 젊은 사람들입니다. Leh chi teˇ hkui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi ve, chaw awˬ suhˉ heh puiˉ hk'aw lo paw la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. 광야에서 태어난 젊은 세대는 하나님을 모르는 세대입니다. 그래서 하나님은 출애굽기에서 민수기까지 이스라엘 백성에게 말씀하신 율법들을 젊은 세대에게 신명기서를 통해서 다시 한번 설명하고 있습니다. Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ piˍ teˇ hpaˍ, chaw awˬ piˍ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve hkawꞈ shehˉ g'a hpaˆ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'a suh peuˬ ve ceh leh, Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi teˇ tawn G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ tawn Liꞈ hpu tawn hpehꞈ ve yoˬ. 왜일까요? Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e maˍ piˇ ve le. 이 젊은 세대들이 고생고생하는 광야 생활을 마무리하고 가나안 땅의 풍요로움을 맛보게 되면 하나님을 잊어버릴까 봐 다시 한번 당부하고 있는 것입니다. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chaw awˬ suhˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw leh heh puiˉ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˇ la ve htaꞈ hkiˉ htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ pa awˬ e ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo sheh tawˆ la leh heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha a tuˬ te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ piˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh sheh yuˬ leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. 헤스본에 있는 여러 왕들을 물리쳐 주셨습니다. Leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Heˍbronˍ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a bawˆ baˬ ve yoˬ. 요단강 동편의 땅을 하나님께서 주셨고, 루벤, 갓, 그리고 므낫세 반 지파에게 하나님께서 이 땅을 허락해 주셨습니다. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ cuˇ leh, jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ lehˬ a shu htaꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o le, Luˇbeˍ chaw le Maˍnaˍseˍ chaw teˇ hkuˇ htaꞈ peꞈ piˇ ve yoˬ. 하나님은 광야의 모든 여정 속에 낮에는 구름 기둥으로, 밤에는 불 기둥으로 이스라엘을 지키셨습니다. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ vaˇ haw chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo moˬ hkuiˉ dawˬ te leh sheh k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. 그러나 그럼에도 불구하고 이스라엘 백성들은 여전히 우상을 섬겼습니다. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi ma ma hk'a tawˍ leh anˇ tuˬ g'a mawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˉ k'ai leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ peu chehˇ ve yoˬ. 우상을 섬긴 이유가 무엇일까요? 우상이 행복을 만들어 줄 것이라는 막연한 기대였습니다. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'e caw caw bon naꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ baˬ taˉ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui dawˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ laˇ g'a hehˉ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ hui mawˬ g'a ve, yawˇ hui htawˇ g'a ve, jawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. 사람은 행복할 수도 있고 불행할 수도 있습니다. 불행해지고 싶은 사람은 아무도 없습니다. 그런데 왜 사람이 불행해질까요? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o, dawˇ haˍ kuiˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Leh ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha meh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hpanˍ htaˇ meh, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon hpanˍ laˇ taˍ ve laˇ ceˇ. 그것은 무엇인가 하나님 앞에서 잘못된 부분이 있기 때문입니다. Maˇ heˆ taˍ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ g'a ve chi ve, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ loˬ. 하나님은 이 신명기를 통해서 하나님의 마음을 표현하고 있습니다. Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 그것은 이스라엘 백성이 행복해지기를 원하는 하나님의 마음입니다. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ chehˇ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 이것을 오늘 말씀에 기록된 성경대로 설명해 보면 이스라엘 백성들이 명령과 규례를 지키지 않아 죽는 것이 아니요, 명령과 규례대로 살아 그 땅에서 행복을 누리는 것이 하나님의 마음입니다. G'uiˬsha ve a loˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve pa taw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. 여기서 중요한 정의를 알 수 있습니다. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, 명령과 규례를 지키면 행복이라는 것입니다. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. 그렇다면 행복하다라는 뜻은 하나님이 시키는 것을 지키고 행하는 것, 그것이 바로 행복입니다. Awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ g'aꞈ te htaˇ, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ biˇ la ve yoˬ ceˇ. 하나님이 이스라엘 백성에게 새로운 계명을 주신 것은 이스라엘 백성을 계명으로 억압하기 위함이 아닙니다. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai shiˆ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. 계명을 통해 행복을 누리기를 원하는 하나님의 마음이라는 것입니다. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon piˇ taˍ ve yoˬ. 13절의 말씀에 보시면 명령과 규례를 지키라 그렇게 기록합니다. 지키다라는 단어는, 지키다는 것은 순종을 의미하는 단어입니다. Ka naˆ ehˉ 13 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Na yuˬ k'o, a hk'aˬ le te g'a kaˇ ve maˇ heˆ ceˇ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo g'aꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 다시 말씀드리면 순종하면 행복해진다라는 것을 말씀하는 것입니다. G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na luˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. 이스라엘 백성들이 하나님의 말씀에 진정으로 순종하면 그들은 광야에서 죽지 않았고 가나안 땅에서 행복하게 살았을 것입니다. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te law k'o leh, heh puiˉ hk'aw lo ceh maˇ suh taˉ taˍ ceh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e leh, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. 그러나 이스라엘 백성들은 광야의 길을 다니면서 계속해서 하나님의 말씀에 불순종했습니다. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. 불순종하면 원망과 불평이 나옵니다. 원망과 불평은 순종하지 않는 사람의 행동입니다. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ, diˇ ve tawˇ hkawˇ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ chaweh tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 오늘날도 불순종의 사람은 말과 행동에 원망과 불평이 있습니다. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi co-e htawˇ kaꞈ, yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'aˇ ve, diˇ ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ maˇ chaweh tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. 기도합니다. 말씀을 봅니다. 그런데 돌아서고 나면 또 원망하고 불평합니다. Teˇ hpaˍ lo k'o, coˇ caˇ ve yoˬ. Maˇ g'a hk'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'a yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ cehˇ htaˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˇ chehˇ law, k'awꞈ diˇ chehˇ law ceˇ. 사람이 원망하고 불평하는 것, 그리고 더 나아가서 죄를 짓는 것은 하나님께 불순종하기 때문입니다. Hk'aˇ ve maˇ k'oˆ, diˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ te ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. 아담과 하와가 선악과를 따먹었습니다. 그 이유는 하나님께 불순종했기 때문입니다. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ taˍ ve iˉ suhˍ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw leh iˉ suhˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve yoˬ. 이스라엘 백성들도 불순종했습니다. 그렇기 때문에 우상 숭배했고 이방의 여인과 간음했습니다. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, venˇbaˆ te ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. 우리가 진정 하나님의 말씀을 순종한다면 원망하거나 불평하지 않습니다. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o leh, deˇ ve awˬ ceuˬ, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. 하나님 말씀에 순종하면 죄를 지을 수 없는 것입니다. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chi venˇbaˆ maˇ te gaˇ ce. 신명기서에 보면 반복과 강조하는 말씀이 있습니다. Leh ngaˬ hui bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. 그것은 여호와의 명령과 규례를 지키면 복을 받고, Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nawˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, 여호와의 명령과 규례를 지키지 않으면 저주를 받는다는 것입니다. Na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ ve law k'o, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Luˬ ve sheˆ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 신명기 10장 15절의 말씀을 보시면, 네가 만일 네 하나님 여호와의 말씀을 순종하지 아니하여 내가 오늘날 네게 명하는 그 모든 명령과 규례를 지켜 행하지 아니하면 이 모든 저주가 네게 임하고 네게 미칠 것이니. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. 모세가 가르친 신명기의 내용을 요약하면 하나님의 계명과 이 계명을 순종하는 자에게 하나님은 약속의 땅을 주시겠다는 것입니다. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ 하나님의 언약과 율법, 순종, 약속의 땅, 이 속에서 공통적으로 보이는 영적인 단어가 있습니다. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon k'o leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ te piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. 그것은 바로 회복이라는 단어입니다. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi co-e nawˬ ngaˬ hui awˬ pon k'o co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ g'a ve ceˇ. 이 회복이라는 것은 원래의 상태대로 돌아가거나 원래의 상태를 되찾는 것을 말하는 것입니다. Awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve k'oˆ ve, ฟื้นฟู k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ k'awꞈ gu te laˇ ve ceˇ. 우리가 처음 창조될 때 죄도 없고 허물도 없는 하나님이 창조하신 원래의 상태를 말하는 것입니다. Awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, oˇ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te gu te laˇ tuˬ yoˬ. 이것이 바로 회복입니다. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. 하나님 말씀에 순종하고 믿음으로 살면 하나님께서 반드시 회복해 주실 것입니다. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la g'a tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ yoˬ. 18노회는 지난 50년 동안 하나님과 동행했습니다. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Htaiˇ liˇ 50 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, 말씀에 순종하고 믿음으로 동행하였기에 하나님이 완전하게 회복시켜 주실 것입니다. Saˍ laꞈ lonˉ yawˇ awˬ to yonˍ ve lehˬ, nawˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ la ve htaꞈ pa taw leh 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ g'a te ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. 믿음을 회복시켜 주실 것입니다. Leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo 물질을 회복시켜 주실 것입니다. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpanˍ laˇ taˍ ve hk'e le, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a hkanˍ caˇ sheˍ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ shinˉ k'awꞈ gu te laˇ piˇ ce. 우리의 영적인 부분을 회복시켜 주실 것입니다. Nawˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ piˇ. 내가 하는 것이 아니라 하나님이 하십니다. 나는 순종하기만 하면 하나님이 하십니다. Awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ ce. Te laˇ paˍ hk'e leh G'uiˬsha ce. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ ceh loˍ ve. 모세가 이스라엘 백성에게 외쳤습니다. 이스라엘아, 너는 행복자로다. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ hui lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw yoˬ. 그러나 그때 그들은 위험한 광야에 있었습니다. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. 마실 물도 없고 먹을 음식도 없었습니다. Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. 가야 할 길도 아직 멀었고 싸워야 할 적들도 많았습니다. Yawˇ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw vuiˇ jaˇ sheˍ le, maꞈ g'a bawˆ tuˬ ve htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. 다리도 아프고 배도 고프고 힘들고 지쳤습니다. Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, huiˍ ve yoˬ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ k'aw te toˇ ve hkui sheh naˬ ve, awˬ meuꞈ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. 짐승들과 불뱀들이 득실거리는 무서운 광야에서 생활해야 했습니다. Heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a hpu taˉ ve yoˬ. 광야는 밤에는 춥고 낮에는 덥고 배고프고 넘어지고 부서지고 Heh puiˉ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ heh puiˉ hk'aw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw leh suhˆ tsuhˇ diˬ maˇ heˆ le. Suhˆ cehˬ maˇ cawˬ taˇ vaˇ k'o haw chiˇ jaˇ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ jaˇ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. 이런 힘든 광야의 여정 속에서 도저히 이제는 이것을 힘조차 없었습니다. Yawˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. 그런데 그런 이스라엘 백성을 향해 하나님은 어떻게 말씀하십니까? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve le k'oˆ k'o, 이스라엘아, 너는 행복한 사람이로다. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, nawˬ hui lehˬ g'a ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. 이것은 무엇을 말합니까? 이스라엘의 회복을 말합니다. Nyi peu a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 오늘 우리가 사는 삶이 힘듭니까? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. 넘어지고 실패하고 때로는 육체의 질병으로 정말 정말 죽을 것 같습니까? Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ lo maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo paˍ haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. 하루하루 살기도 어려운데, 내가 살아가는 그조차도 힘들고 지치는데, Teˇ nyi po teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 그런데 하나님은 저와 여러분들에게 어떻게 말씀하신 줄 아십니까? Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ sha ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. 너는 행복한 사람이로다. Nawˬ lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 이것은 저와 여러분들의 회복을 이야기합니다. Nawˬ lehˬ awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve ceh. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. 우리는 이미 회복된 백성입니다. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 하나님이 선택한 백성입니다. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 하나님 말씀 안에서 순종하고 살기만 하면 하나님께서 회복시켜 주실 것입니다. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon piˇ laˇ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a hkanˍ caˇ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon awˬ shiˉ leh ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ yoˬ. 말씀을 정리합니다. Awˬ leh meuˇ. 사랑하는 라후 가족 여러분, Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 지금 이 자리에 있는 사람 중에 나는 행복한 사람이 아닙니다, 이렇게 이야기할 사람이 있습니까? Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw cawˬ laˇ ceh. 성경은 이렇게 말씀합니다. 이스라엘아, 너는 행복한 사람이로다. 여호와의 구원을 너같이 얻은 백성이 누구냐? 그는 너를 돕는 방패시요 네 영광의 칼이시로다. 네 대적이 네게 복종하리니 네가 그들의 높은 곳을 밟으리로다. 29절. K'oˆ taˍ ve le, yaꞈ nyi nawˬ hui leh a shu yawˇ awˬ to g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ chehˇ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha pon piˇ taˍ ve nawˬ hui hk'e ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh nawˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve htaˍ tuˬ leh nawˬ hui ve aˉ htaw hpehꞈ ve yoˬ. 아멘. 아멘. 하나님이 우리를 행복한 사람이라고 말씀하셨습니다. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ 하나님이 우리를 회복시켜 주시겠다고 말씀하셨습니다. Leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ leh k'awꞈ gu te laˇ tuˬ yoˬ. 주님 안에서 믿음으로 순종하며 살기만 하면 Nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve ceh tiˉ yoˬ. 하나님이 우리를 회복시켜 주시겠다고 분명히 말씀하셨습니다. Oˇ hk'e law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve mehˉ k'ai taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. 어떠한 환경과 어떠한 어려움 속에서도 우리의 믿음 변치 말고 하나님을 믿고 순종하기만 하면 우리의 때가 아니면 우리의 자녀 때라도 하나님께서는 언젠가 반드시 회복시켜 주실 것입니다. A shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ naˉ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, g'a i g'a nuˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ naˉ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ co-e aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ co htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ chaweh g'a hkanˍ caˇ ve chaw ceuˬ yehˬ k'a tuˬ yoˬ. 이스라엘이여, 너는 행복한 사람이로다. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, nawˬ hui lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve chaw yoˬ. 라후족이여, 너는 행복한 사람이로다. Laˇhuˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hui lehˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ chaweh g'a ve chaw ceuˬ yoˬ. 하나님의 이 회복의 은혜가 저와 여러분들에게 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. 아멘. 기도하겠습니다. 살아계신 하나님 감사합니다. 오늘 라후족 50주년 기념 예배를 하나님께 드리게 됨을 감사합니다. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ htaꞈ nawˬ htaꞈ uˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ. 믿음의 백성, 하나님이 선택하신 이 백성을 하나님 붙드시고 인도하셔서 열방 가운데 가장 복된 백성 되게 하여 주시옵소서. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. 이들의 가정과 자녀와 물질과 영적인 부분이 회복되게 하시고 라후족을 통하여 이 땅이 복음화되게 하여 주시옵소서. Nawˬ haꞈ ve Laˇhuˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ co-e maˇ k'oˆ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ co hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ leuˉ leh g'a hkanˍ caˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, maˇ shiˍ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ, Laˇhuˍ yaˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ sheˍ. 하나님의 회복시켜 주시는 은혜를 체험하고 일평생 믿음으로 사는 하나님의 백성이 되게 하여 주시옵소서. Ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ chaweh g'a hkanˍ caˇ leh, G'uiˬsha hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. 이들의 자녀들이 잘 되는 복을 받게 하여 주시옵소서. Yawˇ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ co hk'a gaˬ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e yonˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ la tuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. 내 이름 컴프라 예수. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. 아멘. Aˍmenˍ.